Алхьамдулиллахи, хастам Аллахьан бу. Цуьнан хастам бо вай. Цуьнга гӀо а доьху вай. Вайн къиношна гечдар а доьху вай. Вайн вон Ӏамалшах вай лардар а доьху вай. Таханлера вай хутӀба Аллахьа адамаш кхолларан Ӏалашо юьйцуш. Муьлхачу Ӏалашонна кхоьллина ду адам? Хир ду вай оцу Ӏалашонашах уггар йоккха Ӏалашо, уггар чӀогӀа Аллахьан дезаш долу хӀума а хӀун ду хьахор ду вай. И уггар чӀогӀа Аллахьан дезаш долу хӀума вай лелийча хуьлуш болу пайда хьахор бу вай. Къуръан чохь Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинаш, адамаш кхоьллина ма дац ша, цара шайна Ӏибадат дарний бен. Оцу жинаш, оцу адамаш шена Ӏибадат дан бен кхоьллина ма дац ша, боху, жинаш, адамаш. Цуьнан тафсир дина волуш волчу асхьабо боху, ша цхьаъ варний бен кхоьллина ма дац бохург ду цигахь лууш дерг боху. Ӏибадат бохуш дерг цигахь. Иза ша цхьаъ ваьш, и ша долу Ӏибадат шена дарний бен кхоьллина ма дац ша, и шен лайш, жинаш хуьлийла уьш, адамаш хуьлийла уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь долуш долу хьадисехь, бусулба дин хьагӀо заманчохь оцу бусулба дин бохам, оцу бусулба дин бух иза билгалбеш, бусулба дин бахаш буьйцу заманчохь цара уггар бухара бух иза тавхьид, Дела цхьаъ вар дуй хоуьйтуш, цу тӀера дӀа кхидӀа дерг хьаладотта дезаш дуй хоуьйтуш боху. Бусулба дин ду шуна боху: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», алар ду шуна. По очередности хьахош ду цу хьадисехь. Деза дерг, коьртаниг хьалха хьахош, цул тӀаьхьа дерг иштта хьахош ду цу хьадисехь. Цул тӀаьхьа ламаз дар, цул тӀаьхьа закат, цул тӀаьхьа мархий бутт, цул тӀаьхьа хьаж, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бохург хӀун ду, и шахӀадат бохуш долу хӀума маьӀна доккха ду цуьнан. Дагца теша везаш, багахула ала дезаш ду иза, хьан дегӀан меженаш и гучудаккха дезаш ду. Аллахь бен шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ма вац бохуш долу хӀума, Мухьаммад баккъал Дала Делан дин нах резабар Ӏамадан ваийтуш пайхамар ма ву, ваийтина пайхамар ву аьлла тешалла дар, дагца цунах теша а теша алар, иза хьалхарниг ду, цул тӀаьхьа мотт ала дезаш ду иза, цул тӀаьхьа ахь даг чохь аьлларг, ахь мотт гучудаьккхинарг, хьан дегӀан меженаш гучудаккха дезаш ду иза дадеш, муха гучудоккхуш ду иза. Цул тӀаьхьа догӀуш долу ламаз, وإقام الصلاة, ламаз хӀиттадар боху Дала. Къуръан чохь боху, пайхамаран хьадисехь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз дар ца боху, ламаз хӀиттар. ХӀиттар боху хӀун ду боху Ӏелимнаха? Шен-шен хенахь деш, оцу ламазца хьакхалуш мел долуш долу хӀума лара а деш, и ламаз дуьззина хуьлуьйтур долуш долу хӀума а лардеш, и ламаз лардар ду-кх иза боху. Ӏуьйра ламаз дина, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз, пхьуьйра хен чохь дар дац иза. И ламаз дар ду, а Дала ламаз хӀиттадар, ламаз лардар боху маьӀна ду. Нагахь санна и «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» бохуш долу хӀума хьан даг чохь хила ма-дезза далахь а, и ламазций нийса дарца, марха кхабарций, закат даларций, хьаж даларций, Дала хьарам-хьанал бохуш долу хӀума ахь леладарца гучудолуш ду иза. Адаман тӀедаьлла гуш долу хӀума дуй, цо тӀедаьлла деш долу хӀума дуй, ламаз хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза, цунах ислам олу. Ислам бохург Аллахьан къарвалар, Дала де аьлла долу хӀума дуй, и дарца къарвалар ду иза. Ийман даг чохь ду. И ийман хьан даг чохь искренне хилар исламца гучудолуш ду иза. Ахь деш долу хӀуманца гучудолуш ду иза. И чем лучше ахь дика мел до, ахь нийса мел до, хьо хьарам-хьанал къастарна тӀехь сутара мел ву, означает, что хьан даг чохь долуш долу ийман хила ма-дезза ду бохург ду иза. Ахь уьш ледара мел леладо, ийман ледара хилар билгало ю иза. Оцу Аллахьа вай шена Ӏибадат дан кхоьллина ду бохуш долу Ӏибадаташ юкъахь уггар доккха Ӏибадат тавхьид ду, Дела цхьаъ вар ду. Цул доккха Ӏибадат дан а дац. Массо а Ӏибадатчийн бух бу иза, и бух ледара балахь, цул тӀе ахь хьалайоьттина йолуш йолу гӀишлонаш чӀогӀа ледара хир йолуш ю, мох ма-баьлла охьаюжур йолуш. МуӀаз ибн Джабал олуш цхьана асхьаба, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадис ду. معاذ بن جبل هو صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم حمار اسمه عفير. ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الحمار، على هذا الحمار، وركب معاذ خلفه. مضى الرسول صلى الله عليه وسلم في طريقه، نادى رسول الله صلى الله عليه وسلم على معاذ فقال: يا معاذ. أجاب معاذ على الفور وقال: لبيك رسول الله وسعديك. سكت الرسول صلى الله عليه وسلم ولم يكلم معاذ. وبعد قليل نادى الرسول صلى الله عليه وسلم مرة أخرى، قال: يا معاذ. فقال معاذ: لبيك رسول الله وسعديك. وفي هذه المرة أيضا مضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في طريقه ولم يكلم معاذ. وبعد قليل قال صلى الله عليه وسلم: يا معاذ. فقال معاذ رضي الله عنه: لبيك رسول الله وسعديك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل تدري ما حق الله على عباده؟ قال معاذ رضي الله عنه: الله ورسوله أعلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ثم سكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يكلم معاذ. وبعد قليل قال: يا معاذ، يا معاذ بن جبل. قال معاذ: لبيك رسول الله صلى الله عليه وسلم وسعديك. قال: هل تدري ما حق العباد على الله إذا فعلوا ذلك؟ قال معاذ: الله ورسوله أعلم. قال صلى الله عليه وسلم: حق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. روى أصله البخاري ومسلم. Инзаре чӀогӀа доккха маьӀна долуш хьадис ду хӀара хьадис. Цхьана дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен Ӏуфайр олуш йолу цхьана виран тӀехь дӀавоьдуш вара боху, шен тӀехьа хаийна МуӀаз ибн Джабал асхьаб волуш. И МуӀаз цу заман чохь жима стаг хилла, жима хилла иза. Хьалакхуьуш жима стаг хилла иза. Оцу виран тӀехь ша дӀавоьдуш, шена тӀехьа хаийна шаьш дӀавоьдуш волуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу МуӀазина само еш, мохь тоьхна цуьнга: «Я МуӀаз!» аьлла. ТӀехьа хиъна Ӏаш вара МуӀаз аьлла сихонца: «Я Расулаллах, со хьоьга ладугӀуш ву хьуна, тидам беш ву хьуна ша». Цо и тидам беш ву вац хьош ву пайхамар. Пайхамар гӀиллакх хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьаьна цхьаъ Ӏамо гӀерта заман чохь и стаг ша дуьйцучуьнга чӀогӀа тидам тӀебохуьйтуш, и само йой цуьнан тӀаккха олуш хилла цунна ша дуьйцуш дерг, инзаре чӀогӀа маьӀна долуш хӀума дуьйцу цуьнга дика ойла яйта, хьа а лацийта иза. Юха дӀавоьду заман чохь: «Я МуӀаз», мохь тоьхна цо, «со ладугӀуш ву хьуна, со дика ладугӀуш ву хьуна», аьлла МуӀаз тӀехьа хиъна Ӏаш вара. Юха хӀумма ца олуш дӀавахана иза. Кхузза а аьлла цо цуьнга: «Я МуӀаз», аьлла, юха мохь тоьхча, юха аьлла МуӀаз: «Я Расулаллах, со хьоьга ладугӀуш ву хьуна, дика терго еш ладугӀуш ву хьуна ша». ТӀаккха аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай МуӀаз, Аллахьа шен лайш, лайш, адамаш дуй, адамаш. Цара оцу Аллахьан дӀадала дезаш долу хьакъ хӀун ду хаьий хьуна?» аьлла хаьттина цо. Вай бусулба ду бохуш долу вай, Аллахье лайш, оцу Аллахьан дӀадала дезаш долу хьакъ хӀун ду хаьий хьуна, хӀай МуӀаз, аьлла хаьттича пайхамарега, жоп делла МуӀаз, церан иштта гӀиллакх хилла. Аллахьана, цуьнан элчанна гӀолехь хьакъ шайна-м ца хаьа олуш хилла цара. Шайн мненеш, хӀа, иштта дуй теша, вуьшта дуй теша ца олуш, шайна ца хууш дерг сразу пайхамарега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аллаху ва расулуху аӀлам», Аллахьана, цуьнан элчанна дика хаьа, я Расулаллах, ца хаьа, Ӏамадехьа суна бохург ду иза. Хаза гӀиллакх латтош цуьнца. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا». Лайш Аллахьан дӀадала дезаш долу хьакъ аьлла-кх цо. Аллахьан Ӏибадат дар ду хьуна, цуьнца цхьанне кепара накъост ца веш. Тавхьид бохуш долу хӀума ду иза. Ай, Дела цхьаъ, ва ма веззара цхьаъ веш, Аллахьан Ӏибадат дар ду-кх боху. И хьакъ ду-кх лайш Аллахьан дӀадала дезаш. Цул тӀаьхьа цхьа жимма заман чохь пайхамар тап аьлла Ӏадда а Ӏийна, юха элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай МуӀаз», аьлла, юха мохь тоьхна цуьнга. ТӀаккха лайш Аллахьан, и Аллахьан дӀадала дезаш долу, и цхьаъ вар хьакъ дӀаделча, оцу Аллахьо оцу шен лайшна хьадала дезаш долу хьакъ хӀун ду хаьий хьуна тӀаккха, аьлла, юха хаьттира цо. ТӀаккха МуӀаз юха элира: «Аллаху ва расулуху аӀлам». ХӀай Делан элча, Аллахьана, цуьнан элчанна дика хаьа-кх иза. Ӏамадехьа шена бохург ду иза. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «حق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا». Нагахь санна оцу шен лайш, шеца накъост ца веш, цхьанне кепара шеца накъост ца веш, шена Ӏибадат дахь, и хьакъ шена хьалахь, АллахӀа оцу шен лайшна дӀадала дезаш долу хьакъ ду хьуна, шен цхьанне кепара накъост ца винарг жоьжахати чу ца вахийтар. АллахӀца цхьанне кепара накъост ца вина волуш волу стаг жоьжахати ца вахийтар АллахӀа шен лайшна дӀадала дезаш долу хьакъашах хьакъ ду хьуна. Аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀазан иштта хьадис Ӏамийна, МуӀаз йоху цул тӀаьхьа вайна хьадис лаьцна. Къуръан чохь Дала боху: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Баккъалла АллахӀ ша шеца накъост веш волчун гечдеш дац шуна боху. Цул лахара долуш долу кхидолу къинош муьлхха а къин гечдеш ду шуна боху Дала. Оцу аято гойту ши хӀума ду. Хьалхарниг, и тавхьид, Дела цхьаъ вар бохуш долу хӀума цунна дозалла ду цо цигахь гойтуш. И уггар доккха къа хилар гойту цо цигахь. Оцу къа тӀехь велла волуш волу, цунна тафсир дина болуш болчу наха боху, Ӏелам наха боху, доккха къа ду и ширк, оцу ширк тӀехь велла волуш волу стагана Дала ша гечдан меттиг битина бац, мугӀар ду цигахь тоьхна. «إن الله لا يغفر أن يشرك به». Шеца накъост веш веллачунна ша гечдан меттиг битина бац, шанс яц бохург ду иза. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». И ширк доцуш, цунна бухахь долуш долу къинош цо цигахь, цунна бухара долуш долу къинош алар, ширк уггар доккха а долуш кхидолу къинош цунна бухахь ду боху маьӀна ду иза. И мел доккха далахь. ШолгӀаниг хӀун ду цигахь гойтуш дерг? Доккха къа тӀехь велла волуш волу стаг, дуьнен чохь тоба а ца деш, доккха къа тӀехь велла волуш волу стаг, цунна Дала йитина шанс ю цигахь. Шена луъучунна аьлла, то есть Делан лаам кӀелахь висина ву и стаг. Мел доккха къа тӀехь и веллехь, тоба а ца деш, АллахӀ шена лаахь, то есть и бохург хӀун ду? 100 эзарш дӀахӀиттийча, цу юкъахь хьанех хьуна, хьуна, хьуна гечдо ша, цхьана хӀуманна тӀе а доьгӀна. Церан Ӏамал тӀе доьгӀна хила а мега иза, я царна дина доӀан хила мега иза, я царна дина шафаӀатан хила мега иза, Аллаху аӀлам. Оцу белла болуш болу, даккхий къинош тӀехь белла болуш болчу нахана цхьаболчарна Дала шена лаахь гечдийр ду боху. То есть царна и шанс йисна-кх, царах муьлххачунна йисна и шанс юьсуш ю. Амма ширк тӀехь веллачунна яц боху и шанс, ша йитина яц и шанс боху Дала. Цундела хаа ца деза бусулба адаман ширк ца дан. Ширк тӀехь веллачу жоьжахати чуьра ара а ца волуш, жоьжахати чохь вага везаш ву стаг, тӀаккха и ширк хӀун ду хаа ца деза адаман. Тавхьид дуьхьа кхоьллина ву ша боху Дела, ша шена Ӏибадат дан, шен цхьанне кепара накъост ца ван. Шен цхьанне кепара накъост ца веш, хьо лахь Дала ша жоьжахати ца вахийта шен тӀелаьцна бохуш хилча, и тавхьид хӀун ду хаа ца деза тӀаккха. Ширк хӀун ду хаа ца деза бусулба адаман. Хаа дезаш ду иза.